Salut, mäin Numm ass Ben Konen, ech sinn Musiker, Musekspedagog a Museksproduzent vu mengem eegenen Projet. Zesumme mam Rocklab wäerte mir iech eng Serie vu Videoen presentéieren, wou mir iech weise wéi bekannte Lidder, déi dir bestëmmt schonn um Radio héieren hutt, nospille kënnt. Dat éischt Lidd aus eiser Serie ass de Refrain vu Señorita. Alles wat ech iech haut weisen, kënnt der souwuel op ärem iMac, ärem Computer, ärem iPad, ärem Tablet oder ärem Handy nospillen. Alles wat der braucht ass gutt Laun an eng Internetverbindung. Dréckt elo op de Link deen der hei gesitt. Dëst ass eng Internetsäit wou dir lauter cool Saache mat Musek maache kënnt. Scrollt elo erof bis der d'Tastatur vum Piano gesitt. Déi Buschtawen hei, C, D, E, F, dat ass déi englesch Versioun vun Do, Re, Mi, Fa. Dat heescht déi déi en Instrument doheem hunn, kënne probéieren dat wat ech hinnen haut weisen op hirem Instrument nozespillen. Déi, déi op engem Handy oder engem Tablet sinn, dir kënnt lo schonn d'Tasten drécken a lass spillen. Déi, déi op engem Computer sinn, dir musst als éischt hei wou Keyboard steet op On drécken a lo kënnt der d'Ziffere vun ärer Tastatur benotzen fir matzespillen. Fir dass mer am Tempo bleiwen, hunn ech hei nach eng kleng Hëllef fir eis. Fänke mer direkt un mam éischten Deel. An 3, 4. Super! An nach eng Kéier. An 3, 4. Gutt, da fuere mer weider mam zweeten Deel. Deen ass bal gläich, ausser dass sech eng Nout ännert. An 3, 4. Gutt, an nach eng Kéier. An 3, 4. Jo, richteg gutt! Da komm mir maache lo déi zwee Deeler zesummen. An 3, 4. Gutt, da fuere mer weider mam drëtten Deel. An 3, 4. An nach eng Kéier. An 3, 4. Super, da komm mir kucken nach de Schluss vum Refrain. An 3, 4. An nach eng Kéier. An 3, 4. Super! Da komm mir maache lo eng Kéier dat ganzt Lidd. An 3, 4. Yeah! Fir déi, déi et e bëssi méi schwéier wëllen, déi kënnt op Youtube goen a probéieren do mam Originallidd matzespillen. Ech hoffen iech huet gefall wat ech iech haut gewisen hunn. Wann dir nach méi zum Thema Museksproduktioun léiere wëllt, kënnt dir iech an eisem Workshop Future Producers umellen, dee mer zu Esch am Rocklab organiséiere wäerten. Ech sinn de Ben a mam ganzen Team vum Rocklab wënschen ech iech nach e schéinen Dag. Ciao!